Kũngĩ nĩ kana ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũmũnenga ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko tikiti wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Mombasa, na mũnini wake kwĩthĩwa e mũyumbe wa oyu wa Kisauni Ali Menza Mbogo, imwe sya ndongoi na ekali ma kaunti ĩsu nĩmakathĩĩa ĩtambya yĩu maiweta nĩyaĩlĩte. Ene nthĩ aa nĩmaelesya ta mena mũĩkĩĩo aa elĩ nĩmeũvikĩĩa kũkwatana na kũete ũtongoi mwaĩlu kauntinĩ ĩsu ya Mombasa, o tondũ Angelina Musee ũkũelesya. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nũnavikie kũmũnenga ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Ilovi Mike Mbuvi Sonko certificate ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngavana na kyama kya Wiper vaa kauntinĩ ya Mombasa, mena mũyumbe wa Kisauni Ali Menza Mbogo na ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa Sonko. Yuyu ndongoi kĩvathũkany'o sya mbaĩ ya Mũkamba vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyavikĩĩa kũkatha ĩtambya yĩu, maiweta kana nĩyaĩlĩte. James Mwanthi Munda nĩ mũteti wa kĩvĩla kya ũMCA na kyama kya Wiper wadinĩ ya Timbwani. Oyu nĩ wasi vyũ kana kĩla mũndũ kũũ mĩtaanĩ, ona syana nditi nĩsyĩsĩ kana Sonko nĩwũkĩte ũtw'ĩka ngavana wa Mombasa. Kwoou Sonko kwongela mũndũ ũkwĩtwa Ali Mbogo, ĩsu nĩ force kana nĩ vinya mũnene mũno ũũkĩte vaa Mombasa, na nĩwũkĩte kũete ũtongoi imbya wa Mombasa County. Nĩĩw'a kwasya kana kĩla mũndũ w'onthe nĩwaĩlĩte kumaalũka, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩvikie ya kwĩthĩwa na mabadiliko katika county ya Mombasa. Nake mũteti wa kĩvĩla kya ũMCA wadinĩ ya Bofu, Paul Kinako Munyoki, nĩwaelesya kana ĩtambya yĩu nĩyaĩlĩte, aiweta kana nĩkũvikĩĩa kũtetheesya vanene kwĩthĩwa na ũtongoi wa mbaĩ sya ĩũlũ, ethĩwa Sonko akavikĩĩa kũnyuva na kũtw'ĩka ngavana wa kelĩ kauntinĩ ĩĩ. Kwa hiyo kĩndũ kĩla ngũmwĩa Sonko nĩ kwĩthĩa oke Mombasa, nĩtũmũthuthya na nĩtũmũkaribisha. Nĩtũkwĩw'a mũyo nũndũ nũnengiwe tikiti ũsu na no mũndũ witũ. Kwa hiyo alilikane kana kwoo mwana inya meku, na ethĩe na habit ya kwenda kũmanya kĩla kitongoji ũndũ kũthiana. Kenda wĩse ethĩa ũtongoi wake nĩwesa kwĩthĩa wĩ inclusive, na mavata ma andũ nũtonya ũma capture kuma kĩla kona. Kũka kwa Sonko Mombasa nĩ kwoswa na moko elĩ na andũ onthe, ekana na Kamba community, na andũ ala angĩ methĩaa me vaa Mombasa, tondũ nĩmanoomĩa mokonĩ ma andũ ala metongoesye before. Ve na udhalimu fulani tĩkũwona ta pwani kana andũ ala tĩ kũu Mombasa. O na ũu wĩvo, ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba ngalĩko sya Shanzu, sub-kauntinĩ ya Kisauni, matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Albert Muya Kĩvindu, nĩmaweta kana ngwatanĩo ya Mike Mbuvi Sonko na mũyumbe woo wa Kisauni Ali Mbogo nĩkũvikĩĩa kũtetheesya vanene kũalyũla ũtongoi wa kaunti ĩĩ. Nĩtũkwĩw'a mũyo nĩ kwĩthĩa Bwana Sonko nĩ national figure. Sonko ona akaũngama va katika Kenya nzima, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ Sonko na nĩwĩsĩ wĩa wake, na andũ onthe, mbaĩ syonthe ila syĩkalaa vaa Mombasa, wathiũũka nũkũikwĩw'a itineenwa ũvoo wa Sonko, itasya nĩ mũtongoi wa andũ, na twĩ na mũĩkĩĩo kana kĩvĩla kĩĩ nĩtĩũnenga kyama kya Wiper vaa Mombasa, na tũtĩ na nzika, na nũndũ wa wĩa mũseo ũla ũthũkũmĩtwe nĩ Sonko, na wĩa mũseo ũla ũthũkũmĩtwe nĩ mũmbunge witũ, ũla nĩwe ũnaũngamaa kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana vaa Mombasa, Bwana Ali Menza Mboko. Kĩndũ kĩla kĩngĩ, nĩngũtũngĩa mũvea mũnene vyũ Ali Menza Mbogo, nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa nĩwe ũnathyũũkaa kũu kw'onthe ũmantha kĩvĩla kya ũngavana, na nũvikie vandũ oona ta mũndũ Mombasa nĩ nene kũmũliko, na andũ ala me vaa na andũ machanganyĩko, na andũ ala me na thĩna mokaa kwake, nũndũ nĩwe MP wa Kisauni, na athũkĩa Sonko atw'ĩke ngavana wa Mombasa, na akethwe deputy wake. Ũu ĩmaanisya ata? Ĩmaanisya ũsu ti mũndũ wĩna ũkabila, nĩ mũndũ ũngamĩte na kĩla mũndũ w'onthe wĩna thĩna wake. Sonko ĩ! Mbogo a! Kavindanĩ kau nĩmaumya wĩtano kwĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩvikĩe kwĩthĩwa na ngwatanĩo kavindanĩ kaa ka ũteti. Akamba twĩna namba nene mũno, twĩna 40% ya population ya Mombasa County. Lakini twasya County Assembly na leadership ya Akamba Mombasa, tikwataa ivĩla. Lakini ĩla twĩtha twĩna Mũkamba ũmwe ngavana, I think ĩsu ĩvinda ĩseo mũno ma andũ ma Kisauni constituency, ma constituency syonthe sya Mombasa County. No tĩkwata MCA, no tĩkwata ũtongoi na andũ kwa County Assembly. Kwoou nyie kwa ndo kwa ĩkũlyo ngũkũlya Akamba ma Mombasa, ũũ nĩw'o wakati ũla ũvikie witũ twosa ũtongoi wa Mombasa, na tĩtha tĩ represented nũndũ wa numbers ila twĩ nasyo. Yu ti ĩvinda ĩkala kando, twĩkale tina mũndũ, yu tina mwana witũ, tĩkwatane mbau, tiye tofauti sitũ syonthe kando, na tũka pamoja, tĩnenge mwana witũ kula. Tũtũngĩa mũvea Kalonzo wa Musyoka nũndũ wa kũetũete Sonko twĩthĩwe twĩ nake vaa Mombasa, na nĩtũũmakwata moko, na nĩtũũthũkũmana namo ki, na nĩtwĩsĩ nĩtũũvaulu katika savalĩ ĩno tũendee. Nĩtũkwasya na asante pia nũndũ wa kũkwatana me atatũ. Ithyĩ jamii ya Akamba twavetiwe, Twĩthĩaa twĩ na say, vai vandũ twĩthĩaa tũngamĩle katika makavila ala angĩ, na twĩ mengĩ vaa Mombasa. Nĩkũlya Akamba onthe vala maĩ, tũkwatane, tũmũkĩlye Sonko, tawe Mũkamba ũla wĩtwinwa katika kaunti ya Mombasa. Kũu nayumĩlye, twĩ na makundi, na twĩ na nzama, twĩthaa twĩ nasyo sya kĩla kona, kuma vaa Kĩsaũnĩ, Likoni, Mikindani, Changamwe, na eneo yonthe ya Coast. Twĩ na kula, twĩ nasyo kũu, ndakethwa na shaka. Nĩtũũmũũnga mũkono ũndũ vatonyeka. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.